төнлөгөндә кайда киттең? Ялкытты был бүре. Төне буе олый да олый, олый да олый, олый да олый. Ә мин йоклай алмайым. Ә нигә ул айга карап улый, беләһеңме? Сөнки ул айдан төшкән. Шугалыр. Кайдан гына беләһең һин уны? Һин бит хатта астрономия журналының һуңгы ханында тотып караман. Бына тагы нимәгә ул миңа? Мин былай да барыһын да беләм. Онда нимә тиелгән? Бына, мәсәлән, Хоротунов дигән профессорның мәкаләһе. Ни өсөн бүрләр айга карап булый? Ул былай дип яза. Имеш, бүрләр миллион ел элек ергә айдан килгәннәр ди. Шуннан улардан башка янлектер барлыкка килгән диелә. Шугала хәзер бүрләр айды хагынып айга карап булый икән. Улар кире айга кайтып китергә теләй, тик нишләптер килеп алусы юк ди. Шугала улар төн йөтү менән үзләренең тугандарын сакырып улыйлар ди. Нимә олар хәзер төне буе олый ясактармы инде? Мин кайдан белим? Белмәй. Олай булгас, уны кире айга ибәрергә кирәк. Кире ибәргәмеш. Ә нисек? Уныһын хәзер уйлап сыгарабыз. Пилот кабинаһы бына ошолайрак буласак. Айга кәстрүлдә сосакмы? Вәт баш үҙеңдә. Ә двигатель кайда? Мин бар нәмәгә лә ижади карайым. Доскайым, әйдә. Тик ракета көсө. Ракета көсө тегендә. Эш менән булһаң, арурак булыр ине. Эй, һин әйткәнсе мин алют. Шулай итеп, без бүрене кирайга осыра аласакбыз. Әйткәндәй, кайда һуң ул? Айда бит. Тугандары, дус-иштәрең дә шунда. Хәзерлек тамам. Ихтибар. 5, 4, 3, 2, 1. Киттек, осоу! Секунд. Шаны слосаш, афарин. Айға! Бүрін айын! Тоқта! Қайда кеттім? Онда түгел! Онда түгел сенің бі! Бұна қайда келіп түштің, Біз бит айға осабыз. Ай тегінде. Мен қайда осқанымды көрмейім. Көрмейміш. Әйтер енім. Пүй. Тоқта, қайда кеттің? Ей, болмас һеҙҙең менән. О, аҡ тулып, айға асманыңмы ни? Осорың бында һеҙҙең менән. Ярай, үпкәләмә. Бына ҡара, яңыһанда нимә тейелгән? Профессор Тойштабанов яҙған. Профессор Хоротуновтың мәҡәлендә килтерелгән факттар дөрөҫ түгел. Сөнки бүреләр айҙан түгел, ә айыуҙарҙан килеп сыҡҡан. Һәм улар үҙ сиратында етегән йондоҙлоғонан килгәндәр тейелә. Шулай булғас, бүрене бер ҡайҙа ла осормаҫҡа. Шулаймы? Эйе. Сипылдақ, етегән йондоҙлоғона күпме осорға?